Assalamualaikum, hey guys, selamat datang kembali di Win Hero Movie, yeay. So, today kita bakalan nobar film lagi ya guys ya. Wow, film yang sangat-sangat gak gue sangka. Kali ini kita bakalan nonton film anime yang sempat viral juga. Apa gue nonton film viral terus ya? Itu sebuah film anime yang sebenarnya itu diadaptasi dari film Amerika lagi ya guys ya. Kenapa ya, ini ada apa dengan Amerika dengan Jepang ini, kenapa ya mereka saling tukar film gitu, kayak kemarin aja film Ultraman gitu kan, tapi dibikin sama Amerika, ini sekarang film Amerika tapi dibikin sama negara Jepang. Ada apa dengan negara Jepang dan Amerika ya, aneh gitu ya. Diadaptasi oleh sebuah film yang sebenarnya tuh filmnya tuh dari gue kecil guys, namanya itu Suicide Squad ya. Suicide Squad ini sebenarnya dikenal sebagai film yang berasal dari DC kalau nggak salah ya guys ya. Film yang ada Jokernya, ada Harley Quinn-nya, dan kelompok-kelompok yang lainnya guys. Sebenarnya gue tuh nggak terlalu ngefans ya sama DC ya. Tapi gue salah satu suka dengan karakter Batman, Joker, dan plusnya Harley Quinn guys. Gila, kalau kalian lihat Harley Quinn ya, seksi banget ya tuh cewek ya. Gue kenal tuh nama ceweknya tuh juga dari pemain film Barbie. Itu namanya Margot Robbie. Dari yang begini jadi begini guys. Gila, gue aja ngeliatnya tuh kayak setengah kagum setengah iri sebenarnya ya. Setengah kagumnya tuh kayak, wis gila ya, keren juga nih cewek, cantik banget, seksi banget gitu kan. Tapi gue ada juga sedikit syirik juga gitu guys, kayak apa cantik, gak ada cantiknya gitu loh. Cantik sih, seksi sih, gila gitu. Dan entah kenapa sejak itu tuh gue tuh sangat ngefans banget sama karakternya Harley Quinn guys, karena dia itu cewek cegil yang, iya sih, gue nggak tahu suka cegil ya, apalagi cegil Indonesia gitu, kayak gitu. Alay banget gitu ya. Tapi kalau ngeliat cegil versi Amerika yaitu Harley Quinn, wow, god damn, seksi banget, keren, gilanya tuh gila, cewek gila yang keren gitu loh. Dan semenjak itu tuh gue suka banget dengan karakternya Harley Quinn guys. Dan kali ini yang akan kita tonton adalah Suicide Squad Isekai. Wow, gila ya. Suicide Squad Isekai ini katanya ya guys ya, gue ngeliat trailernya itu katanya Suicide Squad ini, Harley Quinn dan teman-teman yang lainnya, dia tuh datang ke dunia isekai gitu. Ngapain mereka ke isekai gitu ya. Biasalah orang Jepang ini memang banyak halunya gitu ya. Apa dimasuk-masukkan isekai gitu ya. Makanya gue tuh agak malas sih ya nonton film ini, karena ya aslinya tuh dari Amerika, tapi kalau orang udah buat film adaptasi gitu, gue tuh agak, oh pasti ini bakal jalan ceritanya bakal kurang aja gitu dibandingkan dengan film aslinya. Tapi guys, semenjak gue lihat Harley Quinn yang versi anime, wow, look gila, jujur guys, gue jadi lebih jatuh cinta, bukan jatuh cinta gimana sih, maksudnya lebih suka aja gitu dengan stylenya Harley Quinn yang versi anime dibandingkan versi Amerika. Kayak wow, keren gitu, gokil ya, gila, wow, gila. Oke guys, jangan berlama-lama lagi ya, nanti orang pada ngeluh lagi openingnya terlalu lama gitu. Oke guys, kita nonton film Suicide Squad Isekai. Let's go man. Topi gue mereng ya, lebih bagus gimana guys, mereng atau depan ya? Depan kayaknya ya. Kok mereng kayak orang tolol gitu. Ini para hero DC ya gitu. Nah, こことは違うどこか新しい世界に Gila, dengar suaranya aja tuh seksi banget. ケてるごちそうややばい音楽ふかふかのベッドなんでもある Gitu. 助けてくれ、なんでもする。 Gue langsung minder guys. Banget.
機材のリチェックは今終わったメインプログラムは最終調整中です。急げ。出力優先で多少の漏れは気にしなくていい。了解です。2班サポートに入ってください。長官準備できました。始めなさい。始めなさい。Gila, emang ya. Emang begitu guys, emang Joker guys. Membunuh orang tuh having fun aja gitu loh. 完璧じゃないプリンちゃん。手始めに過ぎないさハニー。 Hani. Aduh. Emang kalau di DC di versi Amerikanya panggil Hani ya? Gak tahu juga sih gue. 新しい世界。いい言葉だ。まさに俺が望んでいるものさ。Gue bingung guys apa yang dimau Joker ya. Uang gak mau. どうしたの？出力が想定より低く、これ以上は。負荷を上げて。しかし彼女の体力が。彼女じゃない。あれはゲートを開く道具。やりなさい。 Ini gue nggak ngerti guys. Kenapa mereka openingnya begini gitu loh. 腹の底ではみんなが思ってるのさ。たとえ将来が保証され毎日うまいもん。 Gue baru nge guys. Mereka ini yang ngendarai mobil siapa? Eh. だが踏み出す奴はいない。だから俺たちで変えてやるのさ。この紙くずや銃やあらゆる力で世界ごと。プリンちゃん。 Puding. Puding. でもその前に一杯やりましょう。世界を変えるのは大変だから。ちょっとだけ遅れて入ってきてね。恋人を待ちながら飲むお酒が一番美味しいの。ハーレイ、お前はいい女だ。プリンちゃんの女だからね。はーい、みんなやってる。何？誰かのお葬式中？いらっしゃいます。甘いのちょうだい。とびっきりなやつ。KJ は休み？ええ、風邪だと。Eji. Eji siapa? KJ なんてね、この店にはいないの。プリンちゃん、入ってきちゃダメ。許可これ以上は。いいから続けて。 Oh, wow. 続けろ。 Gue nggak ngerti guys tuh. Si cewek itunya ngapain. Gila. Kuat banget Harley Quinn. Gimana dia naik ke atas? Ewe. Di DC karakternya emang ada ya? Gue nggak tahu. Nggak pernah lihat soalnya. Tapi bukannya nggak salah gue ini cowok ya? Nggak tahu juga. 素敵な刀だね。マスクはいまいちだけど。 Lucu banget Harley Quinn-nya dah. あなたもしかしてストッパーかけてる？ Apaan coba Harley Quinn-nya? 申し訳ありません。ジョーカーに逃げられました。ざまあ見ろ。当然よ。プリンちゃんがあんたたちなんかに捕まるわけない。待ってて、プリンちゃん。私絶対にプリンちゃんのとこに帰るから。 Emang cegil ya guys ya. Di situasi kayak gitu masih mikirin cowok. Bagus. この中にいるのはとびきりの悪党です。もし万が一のことがあったらこちらの責任問題に。それは私に意見しているのか？
か？いえそんな。お前の責任問題ならすでに生じている。この収容所に納入される物資の数と出ていく数が合わない。お前が担当者になってからな。黙って言うことに従い。さもないとお前は監獄の外ではなく中に立つことにな。開けて。Santai banget nonton TV, makan pizza, ada boneka Joker lagi. Gak ngerti guys Malipin. 待てハーレー、お前にはよくしてやっただろう。できる限りのことをした。例の一つもなしに。悪いけど私を自由にできるのは一人だけなの。連れ出して。Aduh. Maka ya guys ya, jangan macam-macam dengan cegil. Bahaya. よう、目が覚めたか姉ちゃん。ミティの歌声で目を覚ますって決めてたのに、何その悪党顔。 Ya seorang penjahat gitu loh. いいから女だ。初対面の女性にそれはないだろう。 Elegan banget. 分かってるじゃない。ポイントアップ。紳士だ。 Lagunya keren banget gitu. 衣装は確かに同じだ。だがにじみ出るものが違う。私の顔を見て気づかないか？目玉と耳が2つに鼻と口が1つだな。そうね、素敵よ。タイプじゃないけど。 Aduh. Aduh, sumpah itu nyelkit banget. Lu ganteng tapi bukan tipe gue gitu. そっちのジェイソンちゃんはヒゲ剃りでも失敗しちゃった？俺はミスをしない。 Harley Quinn tuh random banget dia ngomong ya. 俺たちが連れ出された理由を知ってるのか？ああ、平和のための任務だ。それ以外俺が動くことはない。平和？俺たちが？最高だね。イカレ男も追加が。ようやく起きたかクズど。仲良くしてて何よりだ。おかげさまでね。ところで到着はまだかな？時間がかかるなら高速を解いてもらえないか。ストレッチの時間でね。安心しろ。とっくに到着している。 Jangan-jangan guys, gue tebak nih pasti mereka mau ke dunia isekai. あなたたち5人にはこれからそこにいるアダムと共にある任務についてもらう。見返りはケーキの短縮。任務とは簡潔に言えば特定地域における調査及び資源確保機構の共闘法の蓄次的な設立と維持よ。おい、簡潔な意味が分かってるか？バカな小学生でも理解できる言葉で喋るってことだ。 Harley Quinn kayak aduh. 爆弾が埋め込まれていて、こちらの判断で即起爆することができる。それは次元式の爆弾で Aduh. が発する電波を受信しないと72時間ごとに自動的に起爆する仕組みになっている。 Ya, iya. つまりあなたたちが脱走を企てたり命令を引かなかったりした場合、命はな。餌をちらつかせて命を握られれば尻尾を振るとでも思ってるのか？娘がいるそうね。覚えておけよ。娘に手を出した瞬間があんたの命日だ。 Pokoknya ada karakter Daddy ya di sini guys. Lucu banget. 後ろの木箱にお前らの装備が入っていく。それぞれ着替えて任務に備えろ。首の爆弾のことを忘れるなよ。いいの？私があなたに抱きついちゃえば怖くて爆破なんてできないんじゃない？お前。冗談よ。タイプじゃないもの。ところで先ほど彼女は5人と言っていたが、最後の演者は？何を言ってる。5人目は。おい、いいから鎖を外せ。 Weh. タンザワトバウタスだ。キチリス、スリセオリー。 Ya elah. やれやれ。
やれやれ。こちらから出られるぞ。メタヒューマンだ。どうりで一人だけ妙な高速具をつけられてたわけだ。Oh. Gila. な Ada naga. あ、あなたロード・オブ・ザ・リングには出て Telur of the Rings dong. Gila. Ah. Ini by the way, kenapa Moika masuk ke dunia isekai gitu? Tujuannya kenapa maksud gue? 目の任務だっけ？そうだ、崇高な使命だ。だからどういうこと？お前さては何も知らないんじゃねえのか。ちょっと。 Gua. 何？すまない、私たちは部外者でね。プロデューサーはどこにいるのか。 Gue nggak ngerti guys kenapa Moika bisa kesini. そうね。そういうわかりやすいのが大好きなの。ここがどこか。あんたたちが何なのかは知らないけど。私の敵ってことよね。 Oh. Oh. Ini Hiyu datang dari mana ya? Maaf guys, gue tuh nggak tahu dengan penjahat-penjahatnya DC gitu loh. Jadi gue nggak kenal. Yes. Mantan psikiater ya. Oh. Gila, ngeri banget dimakan. 真の悪とは醜悪ね。何？いいや。 Wis. Ya. もう何だったの？だあな。あいつらもそうだが、あれは俺たち側と見ていいんだろうな。 Jangan-jangan. だからな、人とカウントしていいのか。 Gue mau diputusin kaki crack langsung dimakan gitu. あで、言葉はわかるか。お前らはあの豚どもと戦ってたやつだろ。そいつは俺たちの味方だ。多分な。エンモトリコ？いや、魔法？あ、そうか。そういうことか。大丈夫。安心したまえ。 驚かせてしまったね。敵意はないんだ。 Apaan sih di cowok? So elegan gimana? ちょっと何？どうしちゃったの？わからないのか。両見たまえ。ドラゴンやオーク、時代錯誤な剣と弓の戦争、そして魔法。つまり不思議の国のアリスだよ。最近の流行りではこうも言うな。異世界と。世界？何が崇高な任務だ。バカバカしい。バカバカしい。俺の任務をバカバカしいと言ったか。な困難な状況であろうとも俺は使命をこなす。足を引っ張るな。あ？おいおい、本当に見えてないのか。さっき親玉のここをぶち抜いたのは誰の手柄だ。さあ、私たちは異世界からやってきた選ばれし戦士たちだ。どうだろう。この元へ招待してくれ。 Gak ngerti. 戦争を終わらせようではないか。 Ya. Oh my god. 新しいタイプの部屋ボケが。おい、色は言わんぞ。その単語を俺の前で使うな。まだ喧嘩してるの？ Wah. 者たちが呼び込まれたと。
報告がありました。異世界人か。まず間違いなく連中にできることなどない。そうだろ先駆者たち。Saya yang episode 1. Best. Selanjutnya episode Suicide Squad Isekai episode 2. Yuk kita nonton, let's go. Ini gue pribadi ya guys ya, entah kenapa gue tuh lebih suka superhero DC dibandingkan Marvel. Gak tau ya, mungkin karena ada Batman, ada Joker, dan Harley Quinn. Karakter yang gue suka tuh ada di DC, sedangkan yang di Marvel tuh gak tahu aja sih, gue kurang aja gitu. Mungkin kalau Marvel gue sukanya Spider-Man sih, Spider-Man doang, itu pun yang warna hitam, yang Miles Morales. Nih si Jokernya kemana guys? 見たか奴らの様。所詮はゲーセンの者どもということだ。全ては陛下が前線に赴き兵たちを鼓舞してくださったおかげですな。いやまったくこれは言わねばなりますまい。何を悠長な。民はこの瞬間も飢えているのですよ。なんだ団長殿は戦った兵へのねぎらいをやめろと。それとも陛下のご意向を祝うことに否やがあるとでも。しかしそなたらはこたびのこれを勝利と呼ぶつもりか。無礼な帝国の奴らをことごとく打ち倒すまで Suara ya. だろう。いや全く陛下のおっしゃる通りで。そうです。私が勝利と申したのは決して。陛下、この者らはいかがいたしましょう。こやつらか。この乱入が戦況を勝利に傾けたと報告にはあったが。はい。姿形や Wait, kok mukanya mirip sama Harley Quinn? サジにかまける暇はない。ですが陛下、連中の使っていた武具には使い道があるかもしれません。それによって Mulai aneh ya filmnya. K はかつての旧国の英雄、その聖なる武具を姫から託された騎士ではなかったか。おのおの明日の閣議までに次の戦いの策をまとめろ。以上だ。お母様。なんだフィオネ。そのセシルが言っていたその者たちですが、もしかすると帝国の。捨ておくと言ったはずだ。それとも何か確たる情報があるのか。いいえ。なら黙っていなさい。Itu kalau Harley Quinn versi nggak didandan ya. どうぞ。失礼いたします。お呼びでしょうか。またお召しになっていないのですが、姫様がお食事を抜い。 Wow. My eye. セシル。お願いしたいことがあります。 Akhirnya guys, the opening. This is I'm waiting for. Gila. Ini animasinya kenapa agak rusak gitu ya guys ya? Gila. Gak ada ini ya, gak ada vokalnya. 収容されていたジョーカーと恋仲になり、この逃亡を幇助、以降ジョーカーと共に犯罪行為を繰り返すか。医者のくせにバカな女だ。愛に生きる映画のヒロインになれるとでも思ったか。そっちは憧れのおまわりさんになれなかったの？監視は警官になれなかったマッチョがなるものだってドラマで見てきた。 Oops. Waduh. Ah. Mampus. フリンち Ya, Bang Harley Quinn terlalu tergila-gila ya dengan Joker. ゃん。なんでもない。状況分かってんのかお前ら。
ここまで待って迎えがないということは私たちは歓迎されてないということになるな。当たり前だろ。周り見えてねえのか。どっからどう見ても監獄だろうが。 Penjara lagi kayak ini, penjara neraka. 我々は戦争に勝利をもたらした定石なら英雄として扱われ、より重大な国の行く末に関わっていくことになるはずなんだ。まったく異世界に招かれたところまでは感心させてもらったが、このシナリオを用意した神はストーリーの基本を知らないらしい。 Malah nyalakan dewa. Sok banget. 憎わないセリフがあると無理やり変えさせたりして周りからうざがられてたろ。どうりで知らないわけだ。売れない三流役者が。何を。問題は時間だ。3、2、1。たった今俺たちの乗っていたヘリが落下してからちょうど12時間が経過した。あのアマンダとやらが言っていたことが正しければ72時間を足し引き60時間後に我々の首は吹き飛ぶ。まずはそれまでにヘリに戻るべきだろう。なんだ驚いた。お前ちゃんと考える頭を持ってたのか。ていうか爆弾優先でいいわけ？あのおばさんの部下なんでしょ？崇高な使命は？俺は自由に仕えている。必要とあらばあの女に従うこともしよう。うん、話の展開としては不服だが、ここにいる意味もどうやらないか。お、散々蹴っ飛ばしただろ。こいつの大学でも無理だったんだ。お前じゃ。野蛮な手段は好まない。私が物語を動かそう。だが覚悟はしておいてくれ。涙ながらに置き去りにした戦友たちの犠牲の上に主人公が成長するというのもまた映画だ。女性だけが助かるパターンは多い。しかし異世界の人間が現地の姫君などに助けを求められそちらになびくというのもまた定番の。お前は任務に有用だ。Iya. 悪いことはできねえな。流れが読めないのか君たちは。ここで主役の足を引っ張る脇役がどこにいる。ゼヨ。何これ。 Gue juga nggak tahu. Hanya ini guys, hanya hewan yang makan kayak gitu. ない。そもそもなぜ邪魔をしたんだ。俺、大目とケーザ、ユンハンとチェロレを据えようだ。オラがルセ、アレチリサニューハンをコーチクラメマーサ。Mau なんで？ なんで？やっても監獄のルールはどこも一緒ってわけだ。待ちたまえ。時間がない中、騒ぎを起こすのは得策じゃない。力のことを黙っていたお前が言うな。話す言葉も種族も好きな曲の趣味も合わなそうな連中と分かり合えってのか。先ほど見せた通り、私と君たちも違う。しかし話している。そうだろ。同じアジンの彼を無理やりにでも引っ張ってくるべきだった。そうすれば彼を通じて和解するというのがよくある脚本の展開だ。しょうがないでしょ。起きないんだもん。お腹いっぱいなんじゃない？そうだ、飲めてーざ。いや、すまないね。我々は来たばかりなんだ。なんざ、どんそそるけよ。まずは挨拶をするべきだった。君がボスだね。皆が君に注目している。いや、大したものだよ。わかるのか。表情と雰囲気から場を読む。役所の基本だ。よければここのルールを教えてくれないかい？ Gak jelas. 大戦と。そうだな。ここの監視連中はひどい。手荒くすることで自分が上だと思い込みたいのさ。まったく呆れるよ。ケール、ニモラタサーサニャーハンがロメオラヘヨステとは。一緒に。Aktor yang paling ini, sangat-sangat aktor. Ya. Ow. Ow. Aduh.
masih tidur. Ya Allah. 誰だその言葉まさか向こうからやってきたのか。そっちこそ誰？リック・フラッグアーガスの兵隊だ。アーガスってことはあんたアナ・アマンダっておばさんのお友達？ハーレイ・クイーンか。ゴッサムシティの犯罪王ジョーカーのパートナへえ、私とプリンちゃんのこと知ってるんだ。お前がー。それにデッドショットクレイフェイスピースメーカーキングシャークか。そっちこそ何なんだその様子じゃ。昨日今日来たってわけでもないんだろ。お前たちはいつこっちに来た。それこそ昨日の今日だ。 Ngobrol dong. アマンダ長官が助けを要したか。いや本気ってわけか。 Si Amanda tuh siapa sih guys? 人員を送り込むのはお前たちが初めてじゃない。どういうこと？数ヶ月前俺が部隊を率いて初めてここにやってきたのさ。ゲートによってつながったこの奇妙な世界にな。つまり異世界だな。やはり何のために。水と資源があればどこにでも行くさ。独占すれば国にもたらされる利益は計り知れない。たとえそこが無事に帰ってこられるかどうかわからない体の知れない場所だろうと。え、あんたらをしくじったその尻拭いが俺たちか。死んでも構わない犯罪者の部隊スーサイドスクワットが。お前たちは誰に率いられてきた。俺の後釜だとすると刀か。確かアダムだかイブだかそんな名前。ヘリの下敷きになって死んじゃったけど。 Ya biasa aja gitu loh, ada orang mati biasa aja. Kayaknya dia mati deh tadi ketimpa helikopter. 任務の邪魔をするようであれば次元式か。長官も考えたな。本当に知らねえのか。電波を受信しろだとか言ってたぞ。利害は一致している。脱出に協力しろ。言っておくが俺は何も持っていない。装備はヘリにあったはずだが。ぺしゃんこよぺしゃんこ。であればゲートの先我々の世界から来る電波をゲート付近で拾うしかない。突入地点が同じであれば俺が案内できる。だから仲良くしろって。勝手に爆弾埋め込んで勝手に連れてきといて。残りの寿命が58時間で満足なのか。お前がここから出たいだけじゃねえのか。俺たちと違って監獄暮らしに慣れてないように見えるね。腹減った。 Wow, wow. お Tahan, tahan. 前ら仲間のはずだろ。これまでどうしてきたんだ。知らないわよ。いきなりここに連れてこられたんだから。待て七上待つんだ。七上こいつの本名だ。腹が減ってるのが俺たちもなんだ。向こうに飯がある。一緒にそうだ。さあ早く行こう。 どうしたんだ。鍵は開いているはずだぞ。 Pintar banget. Nana-chan. Au. Headshot ya. 何今の子。 すげえ。 Alipanya kuat ya guys ya. 騒ぎが大きくならないうちに逆だ。あれ何を言って。よし任せたまえ。よく聞いておきたま。真の芝居が言語を超えて届くその瞬間。何をしている貴様ら。時は今だ。全員牙を迎えたか。数えか。戦うための意志はここに置いてきた。時は今だ。 Lagunya guys. Au. Banyak gaya.
ちの話を聞けないでしょうか。彼女たちとおっしゃいますと。平原に現れたあの奇妙な方たちです。あなたが知らせてくれた通り、戦況を覆すほどの力を持った方たちなのでしょう。はい、それは確かです。しかし得体が知れないのも事実です。あなたも閣議で彼女たちに何か期待していたではありませんか。それは持っていた武具に関してです。現在技術者に調べさせておりますが、首をひねるばかりで使えるものは使うのが戦場ですから。お願いしますセシル。私も何かしたいのです。少しでも早くこの戦争を終わらせるために。 Rambutnya itu loh lebih parah dari rambut Dora. Botak gitu ya. Iya, party mereka. 来たみたいだよ。ここを落とすにはちょっと人数が足りないみたいだけど。Oh. Gila. Oh. Ya Allah. Lebay banget. Dia narinya lebay banget. Ya Allah. Cermin Amanda, cermin. Muka. Bayar gak tuh? Wow, gila. Harley Quinn cantik banget di sini, guys. Gue gila, ini Jepang bikin Harley Quinn tuh kayak apa ya? Menurut gue tuh sempurna banget sih animasinya. Cantik, seksi, apalagi suaranya tadi. Gila. Gue nggak bisa nyobain sih, terlalu seksi, bro. Dan sifatnya itu terasa gitu loh, bener-bener mirip banget yang dengan yang versi Amerikanya. Gue tuh kalau lihat yang Margot Robbie itu udah bener-bener pas banget gitu karakter Harley Quinn-nya ya. Tapi kalau gue ngeliat versi Jepangnya ini benar-benar mirip banget dengan yang versi Amerikanya gitu loh. Walaupun gue tuh gini ya guys ya, gue tuh lagi-lagi gue nggak tahu film asli dari versi Suicide Squad yang asli. Walaupun gue dulu waktu kecil gue udah nonton, tapi gue tuh kayak ngelihatnya tuh kayak keren-keren aja. Gue nggak paham ini ceritanya kenapa. Tapi gue nonton aja waktu kecil. Gunanya guys, waktu gue pengen nonton film ini, gue tuh mungkin ngerasa wah ini film ya iya sih animasinya bagus, Harley Quinn-nya badass gitu kan. Tapi gue nggak mengharapkan ini filmnya mungkin ceritanya kayaknya nggak tahu sih kurang bagus kayaknya. Tapi pada saat gue nonton, gila guys, apa ya, isekai. Bayangkan Suicide Squad di isekai gitu loh. Ngelihat karakter mereka masing-masing aja, gue bisa merasakannya lagi. Dan ini sesuai dengan ekspektasi gue sih. Wah, bagus ya filmnya ya. Gue nggak sabar sebenarnya mau nonton episode selanjutnya. Cuman kalau gue nonton episode 3, nanti ini video bakal kelamaan. Jadi tunggu aja ya guys ya video berikutnya yang episode 3 dan episode 4. Ya guys ya, gue di pertama video gue udah ingatkan kepada kalian bahwa video gue yang kali ini video khusus untuk 18 ke atas ya, bukan 18 ke bawah ya. Ingat ya, kalian yang umurnya 18 ke bawah jangan sosokan pengen nonton film ini gitu loh. Karena you tau lah 18 plus kan, tau lah gue gitu. Ada adegan-adegan yang nggak enak dipandang dan ada juga yang enak dipandang sudah ya, kayak kekerasan lah, ngajakin sesuatu hal yang buruk, berbau seksual dan lain sebagainya. Jadi kalian yang di bawah 18 tahun ke bawah jangan sok-sokan ya. Nanti ibu kalian lihat lagi kan, atau enggak emak kalian atau bapak kalian yang lihat gitu. Kalian nontonin gue ada adegan yang nggak baik di film ini, tiba-tiba emak kalian ngomong gitu, nonton apa itu? Nonton Win Hero, mak. Hah? Siapa Win Hero itu? YouTuber ya? Ya mak, unsubscribe sekarang. Lo enak tinggal ketik doang. Gue turun ya, subscribe gue turun ya. Tapi jadi bagi kalian yang 18 tahun ke bawah, gue saranin jangan nonton film ini kecuali kalau nggak ketahuan. I'm just kidding. Jangan lupa
share and like video ini dan subscribe to my channel, dan sampai jumpa di video berikutnya.